Öryggi sjúklinga á Landspítala stefnt í hættu vegna manneklu. Sóttvarnalæknir segir að stjórnvöld verði að skoða aðgerðir og hugsanlega herða þær. Ástandið á húsnæðismarkaði gæti verið viðvarandi næstu 2 ára mati aðstoðarforstjóra húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Byggja þurfi 4000 íbúðir á ári og fjöldi íbúða í byggingu sé langt undir því. Bandaríkjaforseti telur að Rússar ráðist inn í Úkraínu á næstu dögum. Sprengja lenti á leikskóla á svæði aðskilnaðarsinna. Úkraínsk yfirvöld og aðskilnaðarsinnar kenna hvor öðrum upptökin. ASÍ krefst þess að rannsókn verði gerð á ríkisstyrkjum fyrirtækja í faraldrinum. Fyrirtæki sem ekki þurfti á stuðningi að halda hefði átt að skilunum, segir forseti ASÍ. Millilandaflugfélagið Nice Air hefur verið stofnað en því ætlað að fljúga til Evrópu frá Akureyri. 3 áfangastaðir eru áformaðir og jómfrúarflugið áætlað 2. júní. Komið sæl. Stjórnendur Landspítala eru í stökustu vandræðum með að manna vaktir helgina. Staðan erfið á mörgum deildum bæði vegna COVID-veikinda hjá sjúklingum og starfsfólki. Sóttvarnalæknir segir að stjórnvöld verði að íhuga að herða aðgerðir áður en allt fari í óefni. Hátt í 3000 COVID-smit greindust innanlands fram til miðnættis í gær og eftir miðnætti voru smitin hátt í 900 til viðbótar. Smitin hafa aldrei verið svo mörg. Rúmlega 340 starfsmenn Landspítala eru í einangrun með COVID og segir í tilkynningu farsótta nefndar spítalans að það horfi til algjara vandræði helgina við að manna vaktir. Það mjög þungt þegar að biðdeildin okkar á Vífilsstöðum, þar sem mjög stór hluti sjúklingana COVID-smitaður, það er þungt. Það er líka þungt á starfseiningum þar sem eru starfandi fáið sérfræðalæknar og þeir eru flesti veikir. Og það líka þungt á bráðamóttökunni, það sem mikil hérna ásókn og mjög margir sjúklingar sem koma til okkar og tiltölulega mikið brottfall í hópi starfsmanna líka. Og það þungt á smitsjúkdómadeildinni hjá okkur, það sem fólki búið að standa vaktina í 2 ár, alveg linnulaust og þar eru margir veikir líka. Sóttvarnalæknir segir að veikindi starfsmanna og vistmanna gerir mönnun og hjúkrunarheimilum líka mjög erfiða. Þetta tvennt skapar mikið álag og mikið vandamál í rekstri þessara stofnana og auðvitað þurfum menn að horfa á það, hvernig á að leysa það. Og það svo sem ekkert margar leiðir í sjálfu sér en stjórnvöld þurfa bara að skoða þetta mjög vel. Óvíst hvenær smitin á hámarki, en hámarkið á spítalanum hálfum mánuði seinna. Ég myndur segja að sjúklingar væri meiri hættu við þessar aðstæður heldur en ella. Það alltaf hætta á því, já, þegar starfsemi undir mönnuð og óeðlilegt álag og kannski líka þegar það að koma inn fólk sem ekki vant að starfa á viðkomandi einingum, að þá eykur það alltaf hættuna á atvikum sjúklinga. Kostur í stöðinni að fara út í harðari takmarkanir, það þarf auðvitað að skoða það. Ég veit að það engin vilji fyrir því almenn séð í hérna samfélaginu. En auðvitað þurfum menn að skoða þetta, hvernig ætla menn að leysa þetta áður en að allt stefnir í óefni. Þórólfur segist enga síður ekki endilega vera talsmaður herðinga. Ég held við verðum að reyna bara að sigla þarna milli skers og bár í því að gera ekki of mikið, gera þó nægilega mikið til þess að venda okkar innviði. Vísbendingar eru að íbúðaþörf hafi aukist frá síðustu greining húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Aðstoðar forstjóri segir að það líti út fyrir að framboðsþörf verði ekki mætt næstu 2 árin. Óhætt að segja að það sé erfitt ástand á húsnæðismarkaði. Íbúðaverð hefur hækkað hratt og nýjasta mannfjöldaspá Hagstofunnar gerir ráð fyrir umtalsverðari fjölgun íbúða til ársins 2026 umfram fyrri spá. Við þurfum að uppfara okkar íbúðaþarfagreiningu með það. Við erum ekki búin að því en vísbendingar eru það að það þurfi að byggja 3500 til 4000 íbúður á ári en áður höfðum við talað 3000 til 3500 íbúður. Þetta veruleg fjölgun. Samkvæmt grófri áætlun húsnæðis- og mannvirkjastofnunar eru 5800 íbúðir í byggingu í dag á landinu öllu, en samkvæmt greiningunni þyrfti þær að vera 8000, ef miðað við að það taki 24 mánuði að byggja. Við segjum að það þurfi að byggja 4000 íbúðir ári, þá sjáum við strax að næstu 2 árum, ef þessar íbúðir koma inn á markaðinn næstu 2 árum, þá eru við langt undir. En lagast ástandið þá ekki fyrir en eftir 2 ár?
Nei, í raun og veru. Þú veist, á meðan að framboðið mætir ekki þörfinni, þá alltaf þessi óstöðugleiki á markaðnum og okkar skilaboð eru bara óbærilega skýr. Það þarf að auka framboð. Anna fer fyrir átakshópi stöðuna á húsnæðismarkaði sem þjóðhagsráð ákvað að endurvekja. Í honum eru fulltrúar vinnumarkaðarins, sveitarfélaga og ráðuneyta. En nú þurfum við kannski að fara með þetta inn í aðeins öðru sér augum því að síðast þegar vorum að vinna saman, þá var von á miklu framboði íbúða sem að raungerðist. Núna staðan önnur. Vestrænir leiðtogar óttast að sprengjur í Donbas í Úkraínu sem meðalans að hæfðu leikskóla verði tylli ástæða fyrir Rússa til að ráðast inn í landið. Bandaríkjaforseti býst við innrás á næstu dögum. Íbúar í Donbas sækja nú í auknum mæli rússneskan ríkisborgararétt. Þetta algeng sjón í Donetsk og víðar í Donbas héraði í Úkraínu. Rússneskum mælandi íbúar sækja rússneskan ríkisborgararétt. Samkvæmt rússneskum tölum höfðu yfir 720.000 manns í Donbass fengið rússneskt vegabréf. Það um 18% af heildarfjölda íbúa. Nelja og fleiri sem sækjast eftir þessu telja að rússneskt vegabréf tryggi vend frá rússum. Þessi vegabréfa útgáfa hefur hins vegar ekki farið sérstaklega vel í yfirvöld í Úkraínu. Massova pasportizácia громадян України, які проживають на території окремих районів Донецької та Луганської областей, є чітким грубим порушенням логіки мінських домовленостей. Þetta ein birtingamynd spennunar sem óttast að valdi innrás Rússa í Úkraínu og fer hún vaxandi. Sprengjum var varpað í morgun og ein hafnaði á leikskóla í Luhansk. Þrír starfsmenn slösuðust en börn sem þar voru inni sluppu ómeidd. Úkraínumenn og aðskilnaðarsinnar kenna hvor öðrum verknaðinn og leiðtogar óttast að þarna finni rússar tylli ástæðu til innrásar. We know it was a false flag operation designed to discredit the Ukrainians, designed to create a pretext, a spurious provocation for Russian action. My sense this will happen in the next several days. Rússneska utanríkisráðuneytið svaraði í dag kröfu bandaríkjamanna að kalla herlið frá landamærum Úkraínu með öðrum kröfum. Að allt bandaríst herlið verði kallað frá mið- og austur-Evrópu. Ef bandaríkjamenn vilji ekki gangað kröfum sem tryggi öryggi rússa, verði þeir að svara fyrir sig, til dæmis með hernaði. Miðstjórn ASÍ fer fram á rannsókn á ríkisstuðningi við fyrirtæki vegna COVID-faraldursins. Forseti ASÍ segir mikilvægt að almenningur fái upplýsingar hvernig farið var með þetta fé. Frá því faraldurinn braust út fyrir tæpum tveimur árum hafa stjórnvöld varið tugum milljarða í efnahagsaðgerðir til að milda áhrif hans. Meðal úrræða eru hlutabætur, tekjufallsstyrkir, ráðningastyrkir, brúarlán, ferðagjöf, lokunarstyrkir og fleira. Sumt af þessu umdeilt og nú hefur miðstjórn ASÍ ályktað þar sem þess krafist að framfari rannsókn á meðferð opinbera fjármuna í tengslum við stuðningsúrræði til fyrirtækja í faraldrinum. Að kveikjana þessar ályktun eru náttúrulega fréttir af því að fyrirtæki sem hafa notið ríkisstuðnings að greiða sér arð núna, þannig að ríkið að greiða arðinn. Það líka farið í gangu umræðum að hækka laun stjórnenda, bónusgreiðslur og svo framvegis hjá fyrirtæki sem hafa notið mikil stuðnings og það eru náttúrulega vísindilega Íslandir. Í ályktun ASÍ segir að þegar áformum ríkisstyrki til fyrirtækja voru kynnt, hafi sambandið krafist þess að reistirðu skilyrði við slíku. Svo sem að laun æðstu stjórnenda eruðu ekki óhófleg, ekki eruðu greiddur út arður í 2 ár og að fyrirtæki notuðu fyrst eigin bjargir. Það var farið eftir þessum kröfum að einhverju leiti í hlutabótaleiðinni, reist skilyrði þar, en önnur úrræði voru nána skilyrðislaus og við erum svolítið að bíta nálinni með það og það bara mjög mikilvægt að almenningur, allur, fái upplýsingar það hvernig farið var með þetta opinbera fé. Drífa sér fyrir sér að ríkisendurskoðun eða nefnd á vegum Alþingis gæti rannsakað þessa ríkisstyrki. Okkur grunar það, einhver fyrirtæki hafa bara ekki þurft á því að halda. Það kemur þá í ljós ef þau eru að greiða sér út arð núna, að þau voru ekki að nota eigin bjargir, hefðu getað skila þessu peningu sem náttúrulega það siðlega að gera að skila þeim stuðningi sem þú þurftir ekki á að halda. Þannig að við viljum fá þetta allt upp á yfirborði. Vegna mikilla snjóalaga var að Slysavarnafélagi Landsbyrgu í snjóflóðahættu í fjöllum nærri þéttbýli, meðal annars við Esjuna. Þar sem Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður Hólmfríður Dagný, hvernig eru aðstæður þarna núna?
Já, hér er talsvöld mikill snjór eins og allstaðar annars staðar á höfuðborgarsvæðinu svo sem. Það hefur viðrað mjög vel til útivistar undanfarna daga og skiljanlega vill fólk þá reyma á sig gönguskonna eða gönguskíðin en það ekki svo oft sem við fáum svona mikinn snjó hérna á höfuðborgarsvæðinu allavega. En þið hjá björgunarsveitinni, Guðbrandur, þið eru með svona tilmæli til þess að fjalla garpa. Já, já, það kannski fyrst og fremst bara að kynna sér svona aðstæður, farin á vef veðurstofunnar og vef safetravel.is og fylgjast með svona hver hinn raunverulega hætta En það náttúrulega bara alltaf þannig að þar sem að snjór og fjöll að þar getur myndast snjóflóða hætta og það hafa akkurat verið þannig aðstæða núna undanfarna daga að það hefur safnast og pakkast saman snjór, ekkert endilega oft mikill snjór en nógu mikill snjór til þess að geta búið til snjóflóða hættu því að undir niðri leynast stundum svona veik lög sem að koma til þegar að fristir í raun og veru svona ofankoman í umhleypingunum. Eru þetta mikil hætta? Já, veðurstofan metur svæðina sem þetta metur hættuna á suðvesturhorninu sem töluverða hættu. En það eru nokkur stig fyrir ofan það, þannig að það bara að sýna svona aðgæslu og þeir sem eru að fara eitthvað annað en svona þess að hefðbundna bara göngustíga eða labba á láglendi og eru að fara einhver stað það sem bratti og snjór. Þeir þurfa bara að kunna skila á því númer eitt að vita hvort það sé hættaði ekki, læra að lesa í snjóinn og líka að vera með hérna heiluðu þrenningu sem er snjóflóði í lýring skópla og stöng. Eitt örstutt í lokin, þetta er ekki bara, hættan ekki bara hérna á höfuðborgarsvæðinu? Nei, hún víða land og í raun og veru þá bara góð samantekt það, bæði hjá Safetravel og hjá Veðurstofunni. Kæra þakki fyrir þetta, Guðbrandur og skilaboðin eru nú sem endra nær farið varlega. Við kveðum hérna frá Esjunni. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir og við förum að sjálfsögðu eftir því. Nú, töluverða skemmdir urðu á golfvellinum í Vatnsmannum þegar stormur gekk yfir landið þann 8. februar. Grjót og sandur skolaðast á land og yfir völlin með þeim afleiðingum að teigur skemmtist mikið. Tjónið kom í ljós eftir að snjóa leysti í vikunni og segist Guðgeir Jónsson, vallarstjóri, vart muna annað eins á vellinum. Ekki búið að meta tjónið að fullu en ljóst að mikil vinnaði framundan við að endurbyggja hluta vallarins og hreinsa grjót. Nice Air nýtt flugfélag sem ætlar að halda uppi reglulegu millilandaflugi frá Akureyri. Framkvæmdastjóri félagsins segir sterkan rekstrargrundvöll vera bæði fyrir erlendan og innlendan markað. Það gleðast líklega margir norlendingar og austfirðingar yfir þeim fréttum að frá öðrum júní þarf ekki lengur að leggja í langferð til Keflavíkur til að komast til Evrópu. Þá voru byrjað að fljúga beint síðan frá Akureyrarflugvelli til þriggja áfangastaða, Bretlands, Danmörkur og Spánar. Fyrirtæki nýtti síðastliðin rúm 2 ár í að kanna hvort rekstrargrundvöllur væri fyrir fluginu. Við teljum það tímælulaust og við erum teljum okkur fara býsna varfærið af stað í okkar áallinu. Þá erum við að fara af stað með þriðjung þeirra ferða sem að rannsóknirnar segja okkur að markaðurinn erlendis og hér myndi standa undir. Þorvaldur segir að fjármögnun hafi verið náð til 2-3 ára. Hlutavarnir 17 eru allir innlendir og flestir af Norðurlandi. Má þar nefna Kea, Höld, Kaldbak og Norlandir. Engin hlutur stærri en 8%. Eru þau komið öll tilskilin leyfi? Við þurfum í sjálf og sér ekki flugrekstrarleyfi þar sem okkar erlendi samstarfsmaður með öll slík leyfi, bæði fyrir viðhald og flugreksturinn. Og við hlökkum bara til að geta kynnt hann til leiks á síðari stigum. Það mjög áreiðanlegur evrópskur flugrekstraraðili. Félagið hefur tekið á leigu Airbus flugvél með 150 sætum og verða áhafnir bæði innlendar og erlendar og verða launakjör sambærileg því sem gerist á íslensku vinnumarkaði. Flugstöðin og Akureyri þó ekki fullnægjandi þegar taka þar á móti farþegum og millilandaflugi, en fyrsta skóflustunga að nýri flugstöð var tekin í júní síðastliðinum og stefnt að opnun hennar 2023. Milli tíðinu auðvitað treystum við því að bæði stjórnvöld og Isavia leggist að orða með okkur og fara í bráðabirða aðgerðir hér til þess að bæta flugstöðina, til þess að sinna því sem sannarlega eru spennandi tímar framöndan á Akureyri. Já, það spennandi tímar, segir Þorvaldur Lúðvík, og það eru eflaust margir norðlendingar og fleiri sem myndu taka undir þau orð, en örugglega ekki það eru ekki margir meira spenntir fyrir þessum fréttum, heldur ferðaþjónustu aðilar, eða ekki óhætt að fullyrða það, Hjalti? Jú, það alveg óhætt að fullyrða það. Við erum afskaplega glöð með þessa fréttir. Þetta bara risastór áfangi og við sjáum fram á bara grundvallar breytingu á því starfsumhverfi sem að ferðaþjónustan á svæðinu að starfa í. Og ferðaþjónustan tilbúin til að taka á móti auknum straumi ferðamanna? Já, svo sannarlega. Hér höfum við bæði laust gistirými og mjög fjölbreytta afþreyingu í boði. Þannig að við erum svo sannarlega tilbúin að taka hér á móti fleira fólki.
hvernig breytir þetta svona landslaginu fyrir ferðaþjónustu þegar hún færist frá suðvesturhorninu eingöngu? Ja, þetta auðvitað skapar bara nýja möguleika og við, þó að þetta komi okkur auðvitað best hér fyrir norðan að fá hér fleiri ferðamenn allt árið kring til að minnka árstíðasveiflu, þá skapar þetta líka möguleika til framtíðar þróunar á möguleikum í ferðaþjónustu á Íslandi öllu. En það hefur nú reynt millilandaflug áður til Akureyrar og það hefur ekki gengið svona til lengri tíma, eitthvað breytingar þar á heldur? Já, vissulega eru nýjir tímar núna, það eru breyttar forsendur. Bæði það að við erum að sjá meiri stuðning frá opinberum aðilum við að opna fleiri gáttir inn í landið sem eru vel. En líka kannski stærsti hlutin af þessu að það bara aukin eftirspurn. Við heyrum það í samskiptum við ferðasölu aðila erlendis að það mikill áhugi á því að finna fleiri áfangast á Íslandi heldur en bara höfuðborgarsvæði. Og það sú eftirspurn bara sífælt að aukast. Einmitt, en ég held að við getum nú ekki kvartað yfir því að það skorti ferðamenn akkurat núna hér á Akureyri, enda bærinn fullur af ferðafólki sem í vetrafríi frá Reykjavík. En við látum þessu gott heita hérna frá Akureyri. Takk fyrir það, Anna Þorbjörg í miðbæ Akureyrar, en við snúum okkur að öðru. Háskóli Íslands á að leggja áherslu á skaðaminnkandi aðgerði við rekstur spilakassa. Þetta álit starfshóp sem leggur til að tekin verði upp spilakort. Háskólarektor hefur áhyggjur af þeim tekjum sem erlend spilafyrirtæki afla hér á landi og fara úr landi. Mikil umræða hefur orðið á undanförnum misserum spilakassa. Gagnrýnt hefur verið að rekstur slíkra kassa sé stór þáttur í tekjuöflun ýmissa stofnana og félagasamtaka. Háskóli Íslands hefur ekki farið varhluta á gagnrýninni. Okkur finnst mikilvægt, við erum mikilvæg stofnun hérna, að við látum gott af okkur leiða og við finnum það að það eru miklar áhyggjur yfir þessari starfsemi og þess vegna fannst mér mikilvægt að það eru farið yfir málið. Í kjölfæri skipaði háskólarektor starfshóp sem komst að þeirri niðurstöðu að háskólanum beri að leggja áherslu á skaðaminnkandi aðgerðir og hvetu til þess að tekin verði upp spilakort. Þetta bara svipað og gert á Norðurlöndunum að fólk getur ekki spilað nema fyrir einhverjar tilgreindar upphæðir á hverjum degi eða viku eða mánuði eða eitthvað þess vegna. Ljóst að verði þessi leið farin þýðir það minni tekjur til háskólans að mati rektors. Ágóða af rekstri Happdrættis háskólans sem rekur spilakassana varið til bygginga á vegum skólans. Svo við erum í samtali við stjórnvöld núna þetta, ef það verður þannig að fjárstreymið minkar til háskólans vegna þess að það verða innleitt spilakort vegna skaðaminkunar, þá þyrftum við að fá það einhvern veginn bætt vegna þess að við erum með stórar framkvæmdir hérna í bígerð. Þarna vísar rektor til hús Sameinaðs heilbrigðisvísindasviðs. Netspil hér eru óheft. Og við höfum talað það við ráðherra í mörg ár að tekjurnar þaðan að fara á landi og þessir aðilar gætu komið að þeim bara til að tryggja það að fjármunni komið þá inn í Íslands samfélag og eru notaðir þá til þess að byggja hér upp mikilvæga starfsemi. Og þarna finnst ykkur leikurinn á ég? Já, ég held bara fyrir samfélagið þá gangi þetta ekkit upp vegna þess að erlendir aðilar eru að fá þessar tekjur. Og þessu næst Guðrún Sóley Gestdóttir, hvað í Kastljósi í kvöld? Jú, það verður með fjölbreyttasta móti hjá okkur í kvöld. Við fylgjum eftir umfjöllun Kveiks ofskynjunar efni. Og ræðum við Kára Stefánsson, forstjóra íslenskar erfðagreiningar og Héðin Unnsteinsson, formann geðhjálpar notkun þeirra. Svo rýnum við íslenskuna og öll þau afbrigði hennar sem heyra má í kennslustofum landsins. Því eftir því sem menningarlegur bakgrunnur nemenda breytist og breikkar, þá breytist tungumálið okkar með. Þess að ofskynjunar efni og íslenska í Kastljósinu í kvöld. Takk fyrir þetta, Guðrún Sóley Gestdóttir. Og að allt öðru. Hópur listamanna í borginni Basel í Sviss hefur síðustu ár fengið leyfi til að taka yfir gosbruna borgarinnar. Þeir breyta þeim í heita potta þar sem fólk getur látið þreytuna líða úr sér á kvöldin. Fyrst þarf að hýta vatnið og það tekur 5 klukkutíma. Wir heizen eigentlich ganz einfach mit einem Ofen und wie man hier sehen kann, brennt das Feuer. Das Wasser wird zirkuliert mit einer Pumpe, die wir selbst gebaut haben. Momentan kommt das Wasser raus mit 70 Grad und ja, wir sind momentan etwa bei 30 Grad oder so. Es muss eigentlich immer gepumpt oder gestrampelt werden, solange das Feuer brennt. Der Vatn orðið 39 gráðu heitt, mega gestirnir mæta.
Im ersten Moment, als ich davon gehört habe, ist es mir schon ums Baden gegangen, ums Erlebnis, das du natürlich hier hast. Weil wer steigt sonst schon im Winter in den Brunnen, oder? Und natürlich ist es auch ein Treffpunkt mit Kollegen. Und super angenehm. Also es ist wirklich so nach dem Arbeitstag, man kommt hier hin und geht in den Brunnen rein und dann ist wirklich, lässt sich einfach gehen. Síðustu sex ár hefur listahópurinn reglulega fengið að taka yfir Gosbruna í Basel yfir vetratíman. Sie dienen nicht mehr dem Zweck, dass man da Wasser holen geht, so im größeren Stil. Und früher waren das soziale Treffpunkte. Und wir haben jetzt versucht, diese Funktion der Treffpunkte wieder zu beleben, indem man eben darin sich trifft, um zu baden. Og þá að veðri. Norðaustan gola eða kaldi og víða bjart og fallegt vetraviður sunnan og vestanlands á morgun, en lítilsháttar él norðaustanlands. Áfram frost allt land, en það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hann fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson heldur utanum í kvöld. Það ekki oft sem besti íþróttamaður heims í sinni grein kemur til keppni á Íslandi. Það mun þó gerast í maí þegar Daniel Stoll, heims- og olympíumeistari kringlukasti og Simon Pettersson silfurhafi frá olympíuleikunum keppa á afmælismóti frjálsíþróttasambandsins á Selfossi. Kamila Valieva náði sér ekki á strik í frjálsöguæfingum listansins á skautum á olympíuleikunum í dag. Rússar unnu þó gullið. Sigurganga Sviss í alpagreinum hélt áfram á olympíuleikunum og hjá Kanada í ísokkíinu. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og áður við kveðjum ykkur alltaf að rifi upp helstu atriði þessa fréttatíma. Öryggi sjúklinga á Landspítala er stefnt í hættu vegna manneklu. Sóttvarnalæknir segir að stjórnvöld verði að skoða aðgerðir og hugsanlega herða þær. Ástand við húsnæðismarkaði gæti verið viðvarandi næstu tvö ára að mati aðstoðar forstjóra húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Byggja þurfi 4.000 íbúðir á ári og fjöldi íbúða í byggingu sé langt undir því. Bandaríkjaforseti telur að Rússar ráðist inn í Úkraínu á næstu dögum. Sprengja lenti á leikskóla og svæði aðskilnaðarsinna. Úkraínsk yfirvöld og aðskilnaðarsinnar kenna hvor öðrum upptekin. ASI krefst þess að rannsókn verði gerð á ríkisstyrkjum fyrirtækja í faraldrinum. Fyrirtæki sem ekki þurfti á stuðningi að halda hefði átt að skilunum segir forseti ASI. Millilandaflugfélagið Niceair hefur verið stofnað en því ætlað að fljúga til Evrópu frá Akureyri. Þrír áfangastæðir eru áformaðir og jómfrúarflugið áætlað annan júni. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu frétti verði í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is. Hann jú alltaf uppfærður allan sólarhringinn og svo minnum við ykkur líka að sjálfsögðu á rúf appið. En við þökkum ykkur samfélgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl. Au